Wino. Jya muri dushe mu mugabo. Nundongeraga mu maso gusa. Sirakubye ko nza gumubera ejo ariko wa mugore ukunjaka yiki. Umubwire kiba. Sibyo no kutajyana no kundana imbere ntabwo ngera kundana imbere. Genda. Nizere ko wabyumvise. How do we have this? Yambaye nk'umugabo uri mukuru utigeze no muri dushe. Sinakubye ko nze ejo. Ntabwo najyana nawe ugenda utagera nukira abantu mu nzu ngo bare kabiri wageze muri dushe. Gusa igihe nakubwiye ntabwo wumva. Ubwira ujye muri dushe ntabwo wumva. Wino. Jya muri dushe mu mugabo. Sinakubye ko nza karaba ejo. Nakubye nza karaba. Koga. Sinakubye ko nza karaba ejo. Nakubye nza karaba ejo. Nakubye ko nza karaba ejo. Koga. Kabo wajyana agahinga umuntu bari kubwiriza koga. Hano maze koga. Jya wigize ntabwo ari byo. Mukina n'amazi ukumva ko mukunda koga cyane. Okay, ubwo kanya kwambara nizere ko ubabisoza. Sindoga nabujijwe n'iki? Noze pe. Kozi konze kugura amabani. Niba mu Imana noze pe. Nta muntu wava muri dushe nabasa gutya kibamba. Ugereka kunekaho imitwe. Mu Imana noze pe. Noze. Ni ukuri ko Imana noze pe. Kibamba woze koko. Ubu woze. Kwambaye ibikweto bihengetse. Woze. Noze pe. Ariko gusinzi ke cyumu kunjaka. Ukora yuko ndakara koko. Kwambaye ibikweto. Niba Imana akabye do. Nabese nahoze. Oya mutuzanye zisa neza. Nambaye neza kandi. Ni ukuri ko Imana. Woze akamwikuramo mwikarabiriza. Gusa ukubona cy'indoze.
kahikarabiriza noze oya nakarabye do nakarabye Apostle, we have this.